stabilizer itu kah? Iya, ini yang resolusi 30 fps sih. Jadi hari ini kita coba menelusuri jalan ke air terjun Pineleng. Air terjun apa juga, Kak? Air terjun apa aja nama? Kali. Kali. Bersama tim Maleo. Setengah habis menarun. Jadi rutenya cukup menegangkan, cukup nantang. Ini jurang di bawah. Coba ada dora. Hah? Enggak. So manjai. So ikan. Enggak terlalu. Coba ada dorong nani di sini, pasti seru. Hai, tak sahur bikin nani, mari. Jadi kita cut sini dulu ya, nanti kalau sudah cut baru mau lanjut ulang. Jadi sampai di pos pertama ini, pos pertama terakhir. Pos pertama lah. Jadi suara air terjunnya sudah riak terdengar. Alamatnya sudah sangat dekat. Nah, katanya kan turun toh. Nah, berarti orang ambil jalan di sini. Insya Allah kita tidak salah jalan lagi. Coba ada dia, pasti tambah seru. Ya siapa? Pokoknya dia kadang peguman. Oh iya, agak curam lagi. My trip. Melong ah. Hah? Yo? Dapat ya so? Dapat ya so? Aduh. Biar DPR dari atas kan ya enggak toh? Aduh. Curan. Harus hati-hati, nanti sambung lagi ya. Akhirnya sedikit lagi sesuai rute. Harusnya kita sudah dekat dengan air terjun sendiri. Ini ada di sungai apa juga teh? Ya Allah. Kayaknya sudah dekat ya. Oh itu dang, Masya Allah. Bolehlah. Jadi sesuai dengan yang ada di gambar, pada WC. Kayaknya belum ada orang ya. Masya Allah. Terbayarkan dengan tempat yang ya alhamdulillah sesuai ekspektasi. Tereng. Masya Allah. Halo, bye. Sampai orang. Cukup deras. Sekarang coba mau mandi di situ.
Deras sekali tipe airnya. Nah. Mati terkadang di bawah itu. Iya. Ini dengan fotografer handal Bung Misal.